Kalau kau pikir kau keren, coba lihat ini. Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Wih, sangat kotor berlumpur ya teman-teman. Lihat, widih, widih, widih. Ada yang bersayap. Wow, ada tangganya. Yang ini sangat panjang. Widih, widih, widih. Sangat kotor sekali. Di sini sudah ada keranjang. Ayo kita masukkan satu persatu ya. Setelah itu kita bersihkan. Oke. Wow, beroda besar teman-teman. Banyak sekali mainannya. Pasti seru sih. Wih, beroda 4. Kita masukkan semuanya. Lihat, yang ini sangat besar. Wow! Wih, ada bulat-bulatnya. Yang ini berantai. Mobil apa ini? Wow, seperti mainan karakter. Ini yang terakhir. Oke teman-teman, semua mainan sudah dalam keranjang. Saatnya cari air bersih. Let's go. Wehehe, kita sudah dapatkan air bersihnya teman-teman. Wow, sangat jernih ya. Ayo kita cuci satu persatu. Ih, mainan apa ini? Wow, ternyata pesawat jet tempur. Kita taruh sini. Kocok-kocok lagi sampai bersih. Mobil truk gandeng teman-teman. Wow, mantul-mantul ya. Mainan karakter apa ini? Wih, ternyata karakter Kapten Amerika. Berwarna biru. Yang ini sangat besar. Wow, kira-kira mainan apa nih? Wihihi, yang ini mobil bus telolet. Gokil, gokil. Kita lanjut cuci. Wow, ternyata mobil Batman. Yang ini ada bulat-bulatnya. Widih, widih, widih. Ternyata truk molen teman-teman. Ini dia yang gue cari, Bray. Wow, keren. Kereta api lokomotif Thomas. Wow, yang ini mobil apa ya? Wehehe, ternyata mobil ambulan. Wih, ada tangganya teman-teman. Wow, ternyata mobil pemadam kebakaran. Wih, masih banyak ternyata. Yang ini sangat panjang. Sangat kotor berlumpur. Langsung keluar kereta api cepat. Wih, banyak kursi-kursi penumpangnya.
Lanjut cuci lagi ya. Wow, ternyata truk monster. Kocok-kocok sampai bersih. Widih, widih, widih. Ternyata mobil polisi patrol. Wow, keren-keren sih. Beroda besar, teman-teman. Wadidaw, yang ini traktor sawah. Masih banyak. Wih, mobil stum. Mobil penggilas jalan, teman-teman. Langsung keluar eskavator beko. Wih, keren-keren. Wadidaw, yang ini bulldozer. Lihat, ada paketnya. Ini yang terakhir, teman-teman. Berantai, ada tembakannya. Kira-kira mainan apa ya? Wow, yang ini mainan tank baja. Kendaraan untuk berperang. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan ya. Saatnya kita bawa pulang. Let's go!